Napintas ni kapatasan dagiti turista nakirambak iti baro atawan iti syudad. Kas kadagiti nakikaykaysa iti 2026 New Year's countdown iti Melvin Jones iti Burnham Park. Daytoy ti report. Nariknan daytoy a turista manipod Occidental Mindoro iti nalamiis a klima nga ipampanakkel iti syudad ti Baguio. Tinapintas a klima ti syudad, ti kang runaan mo't arason iti panagturong na kanda dumapay a bisita iti syudad, tapno rambakan ti baro at tawen. May samot lang isuna kadagiti nakikaykaysa iti New Year's countdown iti Melvin Jones iti Burnham Park. Malamig kasi dito sa Baguio. Sa Mindoro, medyo mainit yung panahon. So ayun, nakaka-relax. Tinaragsak a panangrambak ti baro at tawen iti syudad, tinangguyugoy mo't iti daytoy a bisita manipod malonos, tapno agsubli iti The Pine City. Kaya napili ko dito mag-celebrate ng New Year kasi maganda rito saka masaya. Kaya ako nandito kasi nandito yung parents ko, kaya dito kami nag-celebrate ng New Year para sama-sama kami. Ti Baguio 2026 New Year's countdown ket indawlon met ni Mayor Benjamin Magalong nga addan napateg a mensahe kadagiti agtutubo. Hihikayat ko po ang ating mga kabataan. Pagbuhay matakot, mangarap ng taas. Pangalawa, maging responsable tayo. Pangatlo, maging mabait at magalang at higit sa lahat. Gamitin ninyo ang inyong mga talento at talino sa paggawa ng tama. Tipan nakaorganisa ti centralized fireworks display ken nainget a para kay patumpal iti total firecracker ban iti syudad ket tapno may panamnama iti kinatalged dagiti residente ken bisita iti syudad iti panagrambak ti holiday season. Nupay kasta nakilistan latta iti syudad ti dua a fireworks related cases iti parang pasangbay iti baro atawan iti barangay Irisan ken dua a lalaki iti biktima. Sigun iti Department of Health Cordillera as of January 4, 2026 nailista ito pat a kaso ti firework-related injury iti Baguio City. Manipod ng rugi iti FWRI tracking iti December 21, 2025.